Dak kevang media korte atum aphan neli choro parpiklo. Lapen ke dak pini nelitum KSA atum kachingrum. Ladak nelitum angbong kedo Rakesh Terang, Diphu District Committee Secretary, lapen Biswajyoti Teron, Central Committee General Secretary, lapen akehai Bidya Sing Engleng, Central Committee Organizing Secretary, lapen ke Sona Sing Rongpi, Diphu District Committee Secretary, lapen ke William Tisso, the Diphu District Committee President, lapen ke Rajesh Timung. Rajesh Timung, Diphu District Committee Games and Sports Secretary. Lasi pini nelitum dak press meet kepha alamthe abang ke lahenlo, chu kedamtang 2023 aningkan Sri Mongol pen KSA atum alam aputhaksi nelitum pini press meet kepha do. Lasi aphrangsi ke lapu akehai Rakesh Terang pen le lam pachethan-ik nang. Chorolo, pini jasemet pet tongsokot pen media korte kedo-an nangchetongdunpo kachonghang pen kachopha pon nangchetongdunpo ka aphrangsi akiro pajirlo. Lapen nelitum Central Committee kadokave pachini laplo, nangchetongdun komat komat ma. Lasi jasemet pet pi apotsi pini nelitum labangso apherangke amei kepha nangkok ke, ilitum kedamtang 2023 aningkan 10 tarik Arkoi achiklo 2023. Halaso kedamtang aningkan ahut apot lasi inut Sri Mongol akulat ahempu asopo Nisanjen pu aso ahok he pen nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA aphan nongno mate ahok he pen apabodnam tap alangli case nangkepi pen ajok, case nangkepi pen ajok nelitum aphan pinan halaso ahut Karbi Anglong arat sitame chinilo, halaso nelitum aphan case nangpi pen nelitum aphan case nangpidet pen aron ateng pen nelitum aphan nangsailo. Lasi a case number abangke lalo, PRC case number abang PRC 146/2023, Diphu PS case number 05/2023. Lapen under section abangke 342, 323, 386, 506, 34 IPC. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan ahok he pen honey trap pu nangpakoi tap, alanglitum KSA aphan langplot, KSA aphan langplot, KSA aphan chinilor pen labangso nelitum choklem longle akam alanglitum ot langno pu nelitum aphan bidi kelangno pu choklem nangkoi ajoine case nangpi ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke mentun ta nelitum chechak un-e. Athema nelitum aphan aron ateng alanglitum case nangpidamdet pen nelitum aphan nelitum Diphu court along nangsailo. Laso nangkangsai ateng pensi nelitum pining 2023 aningkan laso achiklo August 8 tarik abangke nelitum aphan aron ateng abang court along nangsaisi nelitum aphan judgment abangke nangpiklo. Laso judgment nangpi along abangke nelitum si ahok he nelitum choklem longle nelitum kechokche kave apotsi halaso arni abangke nelitum case abangke hai-ikdetlo. Lasi laso abang nelitum jasemet pet labangso kopi apotsi ahok he pen KSA aphan nanglangplot pensi lason case nangpi ma. Inut alanglitum komatlo la Sri Mongol dak akulat chobichot oso KSA aphan nanglangplotsi nelitum aphan case nangpisi nelitum aphan, nelitum kekap nang, ahok he pen nelitum aphan family arrangement nangkepi, nelitum aphan ko-an lo nelitum kachepatu nang, laso along nelitum ko-an lo ne jirlo phirlo hem family aphan kapasiksak dam, halahai sitame ko-an, halahai sitame pinam dolo. Laso aputhak along nelitum alangliphan ke lason amonit KSA aphan langplot abangphu ke dak Karbi Anglong abangke padolong nangne pusi nelitum KSA pen pudam kangtung. Lapen alangli ke non det de lason kachiplang. Achu malom ta nelitum ta mek hini pen theklongle sitame innu pen arjulong. Bajar malom, komane apiso aphan, message pen ke-text tap tho, message pen pipine kachorju tap tho, message pen kacholo ta kepu tap, lahai arloso alam ke komane apiso aphan kelo tap lahai pen ta alangli inut Nisanjen pu oso ke halaso ahut agotona ta nelitum innu pen arjulong, kale bajar malom abangphu abangphi dokan akulat atum si nangthanlo, areng keso ta dolo. Lasi lason amonit aphan dak Karbi Anglong akiter akier aphan bipon verlo pute kosonlo lake. Komane kevangji alang, alanglitum ke poisa tangka dokok, alanglitum ke poisa maha, alangtum inut a-business a crore koti dokok tahai. Sitame lason kematha pen ilitum Karbi mar, Karbipi aphan ta ilitum angjir aphan chulang lason choklemdetlo pulo ta langplongji ma. Lasi nelitum abang ke alangliphan kipuji abang ke Karbi Anglong ason akiter, kiter Nissan Jen a-oso aphan abang ke bi nangne lapen alangliphan immediate nelitum sitame achu sitame pu-iklo, alangliphan abang ke dak akulat amatsi a-license tame lake immediate pen ingthan nangji lapen alangli ke inut dak Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, lake abangphutin Karbi Anglong arat solangdo arat kedon ta chinilo. Lasi laso Sixth Schedule area ta alangli ke ilitum aphan nanglangplot, council aphan langplotsi non anta longle nambom, hem building building dokan sitame pangtuibom pulo tangte, lake ilitum ke nelitum KSA kedo-an sitame nelitum ke dojoije. Lasi laso abangphu aphan ke neli kachiningri abang ke alangliphan ke neli pamut ta pulo prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan prapjin pen nelitum ahin pen nangchiningrilo, alangliphan immediate license ingthan nangji lapen alangliphan ta longle patta sitame alangliphan prapjin pen ingthan nangji. Jongsi ingthanthe pulote nelitum kachesong sitame nelitum deng nangkokpo. Lapen laso abangphu aphan alangli sitame kaprek kaprek halaso nelitum kesung keduk ahut kekat do, kekat ahut alangli along komat mane KSA lang, KSA aphan langplot halaso kekat along inut banghini a-Karbi atum involve do. Lapen amen ta chini nelitum pudamde. Alangtum aning oilak tha. Sitame alanglitum la alangtum aphan ho-or kepidun, alangtum aphan bidi sere kepidun, kepidun emena Karbi aphan ajakong nangpabobdun abang ke alanglitum aphanta, alanglitum Sri Mongol Nissan Jen along labangso case, a-case along kachirapdun apot bidi sere kepidun apot ta nelitum ke ning oi alangtum aphan ke kachirapdun apotsi nelitum abang ke kachoro thukur vangthu pu abangsi choro dui. Lasi lason kevangji nang arni. Lapen penang an arat atum ke ahoksi, lapen non abang ke nanglitum a-case ke haidetlo, bonsitame penang an arat atum abang ke la panggi shopping mate kether kehap pen tangka kehang pu alam abangsi non pusitame aning dolang labangso kan nanglitum ahin pen kopilo. Neli ethe thini ningje kangtung abang ke lalo, December tarik 10, 2023 nelitum aphan FIR nangkipi, Nissan Jen pu, Sri Mongol akulat ahemphu. Halaso ahut nelitum ko-an kesung keboi kepho nangji an nelitum pholaplo. Laso aphi nelitum ko-an kesung nelitum aphan alangtum police nangketoi. Nelitum latrine lokloksi nelitum mek kejang mang ko-an chiklo chiklo. Ancho longle sese nelitum. Exam tok longle sese nelitum. Nelitum hem alangtum police nangketoi, kether kehap nelitum aphan. Ko-an nelitum exam tok longle sese. Lapen ke nelitum aphan ahok le theklong ta alangtum ke nang-ap lamji pu anan. Nelitum terrorist kali. Kopine militancy organization pen nelitum kacherap ave. Nelitum abang ke Karbi Lo Charli Asong. 1959 Karbi Lo Charli Asong mahang thek pen ko-an chesong bom vangbomlo. Lapen dak nelitum kedo-an a-leaders atum tame arnisi vet aphan tame nelitum Karbi akhei aphansi nelitum chesong pilo. Nelitum kechokche ave apotsi pini arni ke law and order mate la judiciary. Indian democracy ateng pulote la judiciary pen angsong e avelo ma pu neli mathadam. Lasi bang judiciary ateng, dak court ateng pensi nelitum aphan judgment nangpilo. Halaso nelitum aphan nangpakoi ta penang an amonit atum ta kaningje dolo. Nelitum komane Nissan Jen alongsi crore isi tangka demand det, nani nelitum lakh 50 vandet pu heihui nelitum aphan nangkarbok tap do. Seta labang ke ahokpet alam kali. Halaso pen ta nelitum press meet ta inine, nelitum ingsamjin pensi nelitum law and order aron ateng pensi nelitum kedam. Nelitum ningkan isi ra chitim nelitum case tame nelitum chedanlo. Aron atengsi nelitum damlo. Laso atengsi bang judiciary atum nelitum aphan innocent lo, nelitum aphan kelong, nelitum not guilty. Alangtum abang ke isi conspiracy klemlo, nelitum aphan thangpabe false allegation nangpabon tap. Nangpabon tap nelitum chechinine alam nelitum aphan honey trapping pu nangpabon tap, poisa demand nelitum aphan kether kehap do pusi nelitum aphan aron re pen nelitum aphan alangtum case nangkipi. Seta August 8 arni 2024 bang judiciary pen nelitum aphan judgment nangpilo, judgment copy ta lahenlo, labang ke nelitum certified copy lo, la court pen nangkipi. Laso ateng ke nelitum aphan innocent, nelitum not dak ke not guilty. Lasi Dak abangke nelitum le kerem kali. Alangtum case nangpilo nelitum aphan. Seta aron atengsi nelitum klemlo, alangtum si case keremlo. Case kerem pen lasi non abangke nelitum council akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame nelitum memorandum tame nelitum piji. Memorandum nelitum pipo, trading license tame alangtum aphan ingthan nangpo. Lapen alangtum dak Karbi Anglong Sixth Schedule area longle aron re pen kenam do. Dak kadokave Karbi Anglong arat chini. La haihui tame alangtum aphan longle patta tame cancel lap nangpo. Lapen ke non nelitum kachesik do, nelitum aphan aron re pen case nangpabon tappo, nelitum ta chechakche. Lasi defamation case tame non kevangji arni nelitum pipo. Nanglitum pulo, labangso Srimongol mane Nissan jen. Ilitum dak Karbi Anglong arat ta theklong tonglo, dak kadokave dak Diphu bazar doton ta kanvangsi bazar ithi kevang. La aphrang ke Srimongol akulat ke lake asap et. Asap et sitame laso aphi abangke lake chuning abangsi lake namdetlo. Chuning abangsi namdetlo, la chuning abangsi lake, chuning abang namdetlo, non abangke hem kangtui, adokan abangke non ke ilitum ke langdundetlo lake, choludundetlo, ingtui thupiklo, sining le rai anlo. Lasi ilong abangke nelitum arju thulonglo, nelitum birta enpo, la abangke Mondol office along damte lake kachini along ke la birta along abangke prapji, lasi ilong abangke non Sitlabari pu along lake non he recently chuning abangke lake ko-an pen 3 crore ne lan something laso anam pensi longle abang namdunlo. Lasi lahai alongle kekhang abangke lake akaprek abangke ilitum khangdun abang avelo. Iphu iphi, sarpi sarbura, ipai arta atum ke lahai abangke ili dak det longri kopi ma kechok kechok chega atum ke nangchinidetlo. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ke lahai abangke non tribal atum longle kenam abangke ilitum kaiketa non pini le kepu kali. Pini le kepu le ave ave bata ho, dak chisong bom abang bomlo, ilitum longle abangke ilitum non tribal abangke pi thekthe puke, kan madu ta Karbi Anglong solangdo arat ta chinilo, lasi nelitum kroi thekthe. Lake kejor abangke ilitum inquiry pemepo sitame lake ahokpetlo, nam-etlo. Lasi laso patta abangke lake immediate cancel nangpo, nelitum kroi.